Caan ṭha, caan sunglawi tak mei in pe saltu hmaisabik kan Pathian sunglawi sin ko seh. Kan ṭhumawknak Bible bungcang pawl kan run siar ta ding. A hmaisa ah James bung 4 cang 10, hrekkhat cun Jacob tla kan ti, hrekkhat cun James tla kan ti. Kan kawhdan kha cu buai lo mei sela James ka run ti ding ih, bung 4 cang 10. Bawipa ih hmaiah tangdor in um uhla a lo khaisang hai ding. Kan theih lar zetmi a si ko nain mi tampi in kan nunpit lomi, a si le nunpit har kan ti zetmi le kan rak feh kan ṭheumi si. Tuzing ah kan thlacamnak ah Bawipa i tangdorter aw, tangdor nun in zirh aw. Bawipa i khaisan theinak ding, i hman theinak dingah, keimah hmangin a cangvaih theinak dingah tangdor nun in zirh aw. Bawipa ih hmaiah tangdor in um uhla a lo khaisang hai ding. Minung lam ih cangvaihnak a hmaisa ih neta ah kan cangvaih, kan action ih parah Pathian ih thluasuahnak, Pathian ih khaisannak a um ti kha kan hmu ih, tu a si le cipciar deuh tla in kan rung lut leh ding. Cuih si in hmunkhat kan siar peh ding ih Luk bung 14 cang 11nak, Luk bung 14 cang 11nak. Ziangahtile amah le amah a uang awtu cu mi nauta ah tuah a si ding. Kan Bawipa ih amah rori a ṭongmi si, a thuzirhmi si. Lungnem tangdor ih a umtu cu hmaizahnak ngahtu upa ah a cang ding, tiah a ti. Pathian in thluasuah a pek ciami a thu kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Pathian in mi tangdor a cawisang. Tuisan ih kan leilung tlunah hin cun tangdornak, niamcuhnak, zirhawknak hnakin human right a si lo len zalennak kan neihmi, na te thei ve sisi, na sim thei ve sisi, na tuah thei ve sisi, na fight thei ve sisi, ti hi kan leilung tlun system ih in influence mi le pumpak khal in Pathian in ziangtin ha a duh timi hnakin kan pumpak right le zalennak kan dinpit san ah kan um ih, tuisan ah hin Pathian thu in tangdor zet ih nung ding ih in zirhnak le in simnak hi kan Khristian nun ah hin hmuh ding le a si lo len a siar ding hi a vang zet. Pathian thu ah tuzing ah kan kir sal ding ih, cumi tangdornak le a si lo len hnuaidor cuhnak in rahsuah tampi a neihmi a um ko nain kan sim cawk lo ding. Asinain tuzing caan ah hin sim zo bangin kan Bawipa Jesuh Khrih a hleice in December thla tla a si ih, a nunnak rori ihsin kan cawn ding le kan nunnak rori ah pumpak cio kawhhran member le online ihsi a rak thlirtu kan zate nun ah hi nun, Khrih ih nun hi a um a si ah hin cun kan thlennak kipah, kan fehnak kipah Khrih hrangah mi ṭhahnem, mi santlai kan si tengteng ding. Ruangah cumi kan luh zawngin a hmaisa ah von sim ka duhmi cu Pathian hin in run suah ih, in run dam ih, a zaangfahnak cotu in siter hnu ah hin thupi zetin a ram hrang hnaṭuannak le rawngbawlnak ih a zaangfahnak ih in telter hnu ah hin in duhsak zetmi cu ziang ha ti seh, pumkhatnak le lungrualnak hi si. Pumkhatnak le lungrualnak hi si. Kan Bawipa in dungthluntu pawl hrang khalah pakhat an si theinak dingah tin thla a cam rori si. Cun dungthluntu pawl hrang lawng khal si loin dungthluntu hnung ih ne ih Jesuh Khrih run zumtu, kawhhran sung ih rung teltu zate nunnak khalah Jesuh in thla a cam reromi cu pumkhatnak, lungrualnak, unity a si. A thupi tuk lawmmam tuihsun ni khalah hin kawhhran tinah ṭuannak kipah hin Pathian ih leadership tangah lungrualnak, pumkhatnak cumi cu a thupi ngaingai. Bible ka von siar ding. Jesuh thlacamnak Johan bung 17 cang 20 in 21 tiang kha ka von siar ta ding. Kan Bawipa Jesuh in hitin a dungthluntu pawl hrangah thla a cam. Anmah hrang lawngah thla ka cam a si lo. An thusimmi a thei ih keimah i zumtu ding pawl hrang khalah thla ka cam. An zate in pakhat an si theinak dingah thla ka cam. A va ropi ve. Kannih pastor pawl kan thlacamnak khal, kan member hrang khal a si ve himi hi. Zumtu hmuahhmuah pakhat, thinlung pakhat, ruahnak pakhat, duhdawtnak pakhat, cumi tiang in kan um ding hi kan Bawipa Jesuh Khrih in duhsakmi si. Thil dangdang kan tuah le kan ṭuan hlanah pakhat pumkhat kan sinak dingah kan Bawipa in thla in camsak. An zate in pakhat an si theinak dingah thla ka cam. Ka Pa, nangmah cu ka sungah na um ih kei khal na sungih ka um vekin annih khal ka sungah um ve hram hai seh. Nangmah in i thlah ih hi leilung tlun in an zum theinak dingah annih cu pakhat ah cangter hram aw. Annih cu pakhat ah cangter hram aw. Zumtu hmaisa pawl nun kan zoh tikah an nunnak ah ziang ruangah Pathian ih cangvaihnak nasa zet a thlen ringring, ziang ruangah zumtu thar an lakah Pathian in a betsak ringring le ziang ruangah si an rawngbawlnak le an cangvaihnak hmual a neih tuk ti si len an nunnak ah Pathian ih ruangah pumkhatnak lungrualnak thuk tak a um. Tirhthlah kan zoh asile bung 1 cang 15 ah khalai san ah khan Jesuh Khrih a zumtu hi minung 120 lawng an si, an mal nasa. Asinain bung 2 kan rung thlen tikah Pentecost ni, kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak ni a thawhsal hnuah ni 50 hnuah Pentecost ni a rung si. Cule cutawkah kan theih lar em em mi cu Peter in Pathian thu a sim. Cawl lo rori in a sim ih a rei nawn ding. Asinain mak em em mai cu Pathian ih thluasuahnak, Thlarau Thianghlim cangvaihnak a um ih minung 3000 rori in nikhat thil thu ah Jesuh Khrih an zum ih an lakah an rung tel cih. Zumtu kha 120 ihsin 3000 ah an rung karh. Cule an nunnak kan von zoh asile Tirhthlah bung 2 cang 44 in 47, 10 rori kawhhran hmaisa, zumtu hmaisa pawl nunnak ah maksak zet ih thil ummi a um. Cumi tuisun ni ah hin kawhhran in a dai zet ih, Bawipa, hi nun hi kan kawhhran ah in pe aw, hi nun hi ka nunnak ah in pe aw, ti hi tuisun ni ah kawhhran kan check awk ding le kan zoh dingmi a si. Anmah pawl kha kanmah vek minung an si ve. An comi Thlarau Thianghlim le kan comi a bang ve. Kan zummi khal a bang ve. Asinain annih ih nun ih Pathian ih cangvaihnak le an hmual kha an la tuk ih tuisun ni ah hin cun piangthar ka si aw kho, Pathian zumtu ka si aw kho, kan ti awk rero khal le mi in kan nun in zum nawn lo. Ziang si kan danglamnak? Annih nun ih a rak ummi cu kan zoh asile cang 44nak ah, bung 2 cang 44nak ah, a pakhatnak ah zumtu pawl hmuahhmuah a ti. Pawl hmuahhmuah pakhat khal hrelh lovin tinak si. Kawhhran member zawng in kan rel asile kawhhran member hmuahhmuah nauta bik in upa bik tiang an tel tinak si. Voi tampi cu nannih kawhhran, kawhhran tel lo vekin maw, kanmah tel lo ve, nannih pawl kan hmang ṭheu. Hitawkah pumpak personal rori in Pathian hnaṭuannak sungah, Pathian ih cangvaihnak sung ih tel ve timi kan hmu. Zumtu pawl hmuahhmuah cu a ti. Pumpak cio in an tel thluh zumtu pawl kha. Daitein an um men lo. Mi an tun men lo. Anmah rori hi Pathian ram hrangah, hi fellowship ah, hi kawhhran ah hin ka thupi timi kha an nei. Cumi in an nunnak ah hmual a neiter. A pahnihnak ah, zumtu hmuahhmuah cu an pawlkom aw, fellowshipnak pawlkom awknak an nei. Tuikum cu duh vekin a bur ih cangvaihnak kan nei thei lo ih, innsang lamah tal cun kan nei cio ko ding tin ka ruat. A hrekkhat in, "Sayapa, biakinn teh ziangtik ha kan khawm thei ding, khawm kan ngaithlang zet," an ti. Kan lungawi zet. Kan lungawi zet. Biakinn ah kan khawm thei lo nain, cuti biakinn ngaitu khal khan innsang cio ah thlacamnak kan von neih sinsin cun, hitawkah a bur in kan khawm thei hrih lo nain, innsungsang ah pa in hruai in, nu in hruai in, thlarau lam dan a mit vangvang tu khan hruai khawm aw in kan sem aw la thei ding. Hitawkah an zate in zumtu hmuahhmuah an pawlkom aw. Pawlkom aw dah lo, thlacam tlang dah lo kan ti ding a si le, fellowship dah lo, kawhhran member sung ih um timi cu a ngah lomi si, thlarau lam dan ah a cak thei lo. An zate in an pawlkom aw, an pawlkom aw. A thupi tuk. A pathumnak ah thurual zetin an neihmi tla an ṭawm aw. Thurual zetin a va thupi tak em. Lungrualnak pumkhatnak hi kawhhran hmaisa zumtu lakah hin a um a si. Tuisun ni ah hin aw, ziang ruangah a si pei? Kawhhran sungah maw, pawlkom sungah maw, midangpi hman si lo, mah le mah sungah, zumtu lakah, Khristian lakah, khuapi lakah, phunpi lakah, nasa tuk lawmmam ih ṭhenṭhek awknak a um ṭheu ih kha theithiam thei lo. An Pathian le kan Pathian hi a dangte sin a hla maw tla ka ti thu a si lo. Annih cu hitawkah an fellowship, an pawlkom aw ih lungrual zetin an um ti, thurual zetin an ti si. Aw, a va mawi ve an nun hi. Cu pawl nunnak ahcun Pathian hi maw a phuang suak aw hau kho. A phuang suak aw hau kho. Ka van sim peh hrih ding. Culen a palinak ah an neihmi tla an ṭawm aw, an thilri neihmi le an hlawn thil pawl tla an zuar ih an ngahmi tangka cu an ṭulnak vekin an zem aw. An neihmi khal an hlawm aw, an tirhfir lo tinak a si. Khat le khat e tiin dungthluntu pawl ke hram ah annih san vek cekci in kan neihmi hmuahhmuah zuar thluh tahratin maw, kawhhran ah tla kan pe ding ka tinak a si lo. Asinain anmah le tawk zawn in kan nunnak hi Pathian ta a si, Bawipa ih kut sungah kan um ti hi an thei ih an tirh siang, an inn ah tla an leng aw, an ei tlang, an in tlang, an lennak maw, an neihnak kha anmah ah tawp men dingin an ti lo, an hlawm aw. A va thupi ve hi nun pawl hi, a mawi zet mi si. Nikhat hnu nikhat biakinn sungah an tongkhawm aw. Kawhhran hmaisa pawl in biakinn an daithlan lo lawlaw. Tu cu kannih cu hitawkah kan duh zet khal len tuah thei lo dinhmun ah kan um. Asinain biakinn khar in um khal sehla inn Pathian in ihnak in pe thluh si. Biakinn kan pan thei lo ruangih thlarau lam dan ih kan daithlang tuk ding sisehla a dik lo ding. Biakinn kan pan thei ahcun pan tengteng ding kan si nain kan pan thei lo khal le ihnak khante Bawipa in in pek ahcun, umnak hmunte in pek ahcun khai hmun kha Pathian kan pawlkomnak hmunah, Pathian thawn caan kan hman tlangnak hmunah tuah thei ding kan si. Nikhat hnu nikhat an ti. Nikhat hnu nikhat timi cu pehzulh tinak si. Voikhat men a si lo, a ringring tinak a si. Cumi cu a thupi tuk si. A ringring ih rawl kan ei ruangah thlarau lam dan, taksa lam dan ah kan cak. A ringring in Bible kan siar ruangah, a ringring in sermon kan ngai ruangah, online Sunday tla a ringring in thungaithlak ih kan rak zoh ṭheu ruangah thlarau lam nun ah Pathian in in cakter hau kho. A poi lo kan timi pawl hi a ngaingai ten ti le thlarau lam ih kan nun in siatsuahtu a si. A voikhat rawl ei a poi lo kan von ti men nain a voi hnih a hring, voi thum a hring, a rere cun kan cau cu. Voikhat thlacam lo ih ih a poi hau kho. A zingkhat Bible siar lo ih um a poi hau kho thlarau lam dan ah. Bawipa cumi pawl cu daithlang lo dingah i bawm aw ti thla hi cam rero ding kan si. Nikhat hnu nikhat a pehzul in biakinn ah an tongkhawm aw, an inn ah rawl an ṭawm aw ih khami cu ka sim zo. Cule tangdornak le lungawi thanuam in an ei tlang. Tangdornak, tangdornak. Pathian in mi tangdor a cawisang. Tangdornak thaw in zumtu pawl karlak ah a si len tangdor timi cu ziang so? Thusuhnak um ding. Tangdor timi hi a ngaingai ten ti le cu mi pakhat in in neh nen tuk lawmmam ih kanmah in zianghman ti theinak kan nei lo ih kan duh maw duh lo maw in nam bet kha tangdor a si lo. Tangdor timi cu right na nei, tuah theinak a khuanzi khal na nei. Na duhduh in na um thei ko nain midang zawn ruat in Pathian mithmai zoh in nangmah rori in niam na cu hnuai ah na dor. Na sinak vekin mi ṭhatnak ding hrangah na langter duh lo. Nangmah ih tuarnak na hril sawn, nangmah ih sunnak na hril sawn, nangmah ih harsatnak na hril sawn. Cuih nun cu kan Bawipa ih nun a si, a mawi tukmi a si. Cuih nun in zawi nun hman a siatsuah dah lo. Tangdor tein hitawkah le lungawi thanuam in an um. Pathian ṭhatnak an siar khawm, an siar tlang. Pathian an thangṭhat ih mi hmuahhmuah hnenin mithmai ṭha an ngah. Pathian an thangṭhat, hla an sak, a bur in Pathian hrangah an nung, an nun rori in Pathian an ṭihzahnak, an upatnak an langter. Atu kum vek caan ah tla hi cun biakinn ah a bur ih Pathian biak thangṭhat a theih lo ih nitin kan nun, kan tuah, kan tham, kan daimi tinkim ih Pathian thangṭhat hi a ṭul. Tui kan san ahcun biakinn hnakin a tlangpi thu in YouTube, Facebook, social media lamah kan thleng tam sawn. Khi vek hi kan nun khalah khin Pathian thangṭhatnak hi lang ding si. Ka von tan ding. Pathian an thangṭhat ih mi hmuahhmuah hnenin mithmai ṭha an ngah. Pathian an thangṭhat ruangah a hmutu le a thlirtu pawl khan an nun khi mawi an ti. A ze an danglam e, an nun a danglam e. Pathian duhtu a si, Pathian ṭihzahtu a si, tangdor nun neitu a si ti kha an va hmu. Kannih cu kanmah le kanmah hi ka piantharnak cutin a si, a thlarau mi haukhawk ka si, kan rel mawi awk rero le mi an luak suak deuh deuh. Mi an luak suak deuh deuh. Kan nun le an nun hi a va thlau ve. Bawipa, hi pawl nun hi in pe aw ti hi kekuai in thla kan cam kei aw. Na nunnak le ka nunnak ah hi kawhhran hmaisa, zumtu hmaisa pawl ih nun hi a um a si ahhin cun mi in kan nun ah Pathian an hmu ding, Pathian a sunglawi ding si. Cule nitin tein Bawipa in an pawl ah rundamnak ngahtu a bet vivo si. Pathian ih kutcak kha an lakah um pan teh. An cangvaihnak ah, an rawngbawlnak ah Pathian ih thluasuah malsawmnak kha um a si. Asinain tuisan ih zumtu kawhhran tamtak pawl kan nunnak ah cun tui a tlun ih thil pahra pawl kha cipciar takin na von zoh a si len, pahra na von hmu ding. Khami pawl hnakin tui kan san ah cun zumtu piangthar ka si a ti awtu kawhhran ah siseh, pawlkom ah siseh, company hnaṭuannak lakah a lar zetmi cu a tlun ih mi pawl kha um nawn lo ih tuisan ih um zetmi cu khat le khat hngirhngo awknak. Satan hi sunglam ral in a hlawhtling zet ti hi theihthiam a va thupi tak em. Lenglam ral a hmang tuk nawn lo. Ziangahtile dungthluntu san lai vekin Khristian ti duhdahnak le dodalnak tla cu kannih Laimi dinhmun ah tla cun Pathian zaangfahnak kan tong tuk lo nain sunglam ral in si. Satan in theihthiam lo dingin khat le khat hngirhngo awknak rem aw thei lo. Khat le khat do awknak, zuar thlai awknak a mak kho kho. A lenglam in zuar thlai lo. Kawhhran leng in, kawhhran dang man ka von ti ke. Kawhhran sung mah le mah, kawhhran dangdang khal mah le mah, Satan ih taktik a si himi hi. Kan kaih ngah ding a va thupi ve. Khat le khat dodal awknak, zuar thlai awknak. Khat le khat ṭhenṭhek awknak lamṭang, division. Apollo ih pawl, Paul ih pawl, LCF dinhmun in von si ta sehla, Sa Henry ih pawl maw, Sa Thawngte ih pawl maw, Sa Hagai ih pawl maw, Full Time cumi ih pawl, tisanak a si. A um thei lo, pakhat kan si. Cu vek maw pakhat khat kan thinlung ah a rung luh le vete cun Satan in i rak hmang ti kha kan thei awk a ṭul a si. Khat le khat ṭhenṭhek awknak, lamṭang hawlnak politics siava. Satan hmun pe hlah uh si. Satan in caan la hlah seh. Pathian zo uh si. Dinhmun le sinak cu aw. Dinhmun le sinak cu aw. Kan kawhhran lo ka rel si hlah kho. Kan san kawhhran hau kho. Hleice in kum cem lam a rung si le vete in ngai nuam lo zetmi thu le hla phunphun a suak ṭheu Pathian fale pawl. Bawipa zo uh si. Bawipa zo uh si. Pathian zo uh si. Dinhmun le sinak. Cuih si in, mai thiamthu relnak le diknak relpinak right ka nei timi tuisan ah cun a lar zetmi si. Paul ve thung cun, kei cun suan ding zianghman ka nei nawn lo a ti. Rel ding khal zianghman ka nei nawn lo a ti. Minung lam hmuh dan ih hi pawl suan ding hmuahhmuah hi ka phum thluh a ti. Tuisun ni ah hi vek hi kan ṭul a si. A har ṭheu. Curuangah voi hnih khat cu, Bawipa cu pa thleng aw, Bawipa cu nu thleng aw, ti hnakin Bawipa i thleng aw. Ka right neihmi pawl tla i hlihsak aw, i titangdor aw, tiin Pathian hnenah thlacam sehla, cu vek minung hnenah Bawipa a lungawi sawn. Thuneihnak hmansual. Pathian ruangah a si e, Pathian zaangfahnak a si e, ti lam hnakin ziangha ka duh dan aw, hitin kawhhran sungah hin a lenglam ih a cozah le pawlkom pakhat khat ih hruai awknak kha Pathian ih dan, Pathian ih leadership nak hnakin kan thuneihnak kha hmansual aw seh. Iksiknak, iksiknak thlarau tla hi cu ka ruat rero ih kan Chinmi ciocio hmanah kan Falam min kan nei bik kei maw ka ti. Cu duhdawtnak hi ka ṭongmi a si. A poi hi ka ti tuk. Cu iksiknak hi ziangti vekin maw, company ah maw, hna pakhat khat kan Laimi minung panga an ṭuan ding, hnamdang mi panga an ṭuan ding. Kan Laimi lakah khatawk ih manager hrawng kha kan Laimi sisehla, midang pawl cu daitein an um ding. A dang pali pawl khan, e hei, kan Laimi la sa ti sawmsauh hnak hnakin di rero, hek rero, cu vek kan si cu te. Iksiknak, iksiknak. Bawipa, zo vek khal iksik lo dingah, zo vek khal tuahsia lo dingah i bawm aw kan ti hi ṭul a si. Curuangah cuih pawl kha van kai ding cun kan ruat aw nain kan nunnak ah tuita pawl kha a khah thluh ruangah hin min Jesuh an hmu thei lo. Khami khan Jesuh hmel a phen thluh si. Bawipa i vaw aw ti tla hin thla cam sehla, Bawipa i beng aw ti tla hin thla cam sehla, na hmaika ih ka thian theinak dingah i rem rero aw, i namthla aw, i tul aw, i sit aw, i thawi aw, i khekkhuai aw, tiin Pathian hnenah thla cam sehla, Pathian ih zaangfahnak kan hnenah um sawn ding. Iksiknak, phubalaknak, mi sual bawh keukeu, tlut le cu thak ka ṭhua ding. Cuti ti le cu Jesuh nun a si lo ve. Kawhhran hmaisa pawl ih nun a si lo ve. Thlarau Thianghlim in pekmi nun a si lo ve. Thlarau Thianghlim in pekmi nun cu duhdawtnak, nanmah sawn siseh timi kha si. Keimah ka sual sawn, ka mawh sawn, ka palh sawn, ka tling lo, ka tlak lo tinak sawn a si. A si, tuisun ni ah hin cun ngaidamnak, ngaidamnak kan timi tla hi a hlo vivo. Ruangah Pathian fale pawl kan nunnak ah hin Khristian zumtu kan si ngat ah tla hi cun midang pi hi zohman kan um lo. Khrih ah pumkhat kan si. Efesa bung 4 cang 5nak ah Bawi pakhat a um, rinnak pakhat a um, baptisma pakhat a um, Pathian pakhat a um ih mi hmuahhmuah ih Pa. Pa pakhat suak thlarau lam dan kan si ruangah zumtu kan si le vete hin kawhhran sungah, pawlkom sungah ral kan nei lo. Kan ral cu Satan lawng si. Ka unau, cumi kha kan nunnak ah kan hmuh aw thei lo ih ka zumtupi, ka ṭuanpi maw, ka kawhhranpi maw, pakhatkhat ral vekin ka hmuh a si ah hin cun Satan in i rak hmang rero, Judah Iskariot vekin i rak hmang rero a si hi, ti hi kan theih a ṭul. Curuangah Khrih taksa a kawhhran sungah hin pumkhatnak a ruat ringringtu le pumkhatnak a um theinak dingah Bawipa, ziangha ṭhathnemnak ka neih ve, a titu ding kan si. Kan nunnak ah kanmah le kan telnak zawn ah, kanmah le kan umnak zawn ah pumkhatnak, lungrualnak, Khrih le a kawhhran a ṭhatnak hrangih a ruattu maw kan si? Maw kanmah ih hlawknak, kanmah ih mithmai ṭha ngahnak, kanmah ih dinhmun ṭhatnak ding hrang lawng ih a cangvaitu ha kan si? Pathian a duhdawt taktaktu le thlarau lam mitvangtu cun Pathian ih thinlung a hon hmu thiam ih ziangvek dinhmun khalah Khrih le a kawhhran ih lungrualnak le ṭhansohnak ding hi amah ih pumpak hnakin a focus hmaisa ringring. Cumi cu a thupi zetmi si. Efesa bung 4 cang 3nak ah Thlarau in a lo pekmi pumkhat sinak kha ṭunghmun dingah hmunkhat ih a lo ṭemṭawntu ih remnak in hmunter uh. Chin King James Version ahcun khami kha zuam ṭenṭo uh a ti. Zuam ṭenṭo uh. Voi tampi sunglam le lenglam in thlarau lam raldonak ih ṭaihpuai kan luh zo ruangah kanmah lam ihsi in cuvek a phunphun sihal no tete Satan ih thlahmi pawl hmanrua hmangin kawhhran ei siat ding le kan nun in ei siat ding le kan pumkhatnak le kan nun thlarau lam ih in siatsuahtu ding Satan ih hmanrua a um tikah hin thlacamnak thawn, tangdornak thawn, pumkhatnak lungrualnak hrangah zuam ṭenṭo le Bawipa run ṭenṭo ding hi kan si. A va thupi ve. Pathian ih kawhhran a tung dingtu maw kan si? Pathian ih minung pawl a sawmdawltu maw kan si? Maw Pathian minung pawl a siatsuahtu, Pathian ih minung pawl a ṭhenṭhektu kan si? A thupi zet si, kan ruah awk a ṭul nasa. Pumkhatnak remnak hrangah hin na tantami a um a ṭul, ka tan siangmi a um a ṭul ho kho. Cumi cu a thupi zetmi si. Paul in Efesa bung 4 cang 2nak ah Thinlung nemnak nei uh. A mawi e ka ti, thinlung nemnak nei uh. Mi pakhatkhat in ron zoh ding i kei hi ziangtik lai caan khalah Sa Henry cu ngiau fiau tuk aw, ti ngen ngen tuk aw. A thinlung le a lungput khi a se ret ret tuk aw in ti ahcun, a ringring i cumi rori kha ka nun i ummi si ahcun a dik lo tinak si. Minung kan si vekin voi hnih khat tla cu kan palh caan tla um ding. Ringring dinhmun i cui nun, lunghaknak, lungruhnak, siatkhaknak in ka nun in uk a si ah hin cun Pathian Thlarau Thianghlim in in uk lo tinak si. Thinlung nemnak nei uh. Aw, a thinlung a va mawi em, a lungput a va ṭha em. Cumi cu kawhhran le Khrih ram a karhnak ding hrangah a thupi zetmi si. Tangdor le thinsau in um uh. Tangdor le thinsau hi tawkah cun a ron peh. Kan rak thintawi, kan rak bahlak mei, kan rak sabut kha, ka rak tangdor lo kha rak si ṭheu. Ka ṭhelh tam nasa ṭheu kei khal le. Zo a sal Bawipa, hi nun hi ka tlasam e. Pathian hnenah ka dil leuh leuh. Tuisun ni khanah kawhhran lakah Pathian hnenah tangdornak kan dil kei uh, kan pumpak hrangah thinsaunak tla kan dil kei uh. Cule duhdawtnak nan neihmi kha pakhat le pakhat nan zawi awk theinak in langter uh. A va mawi hi ṭongkam kha. Mi pakhat ka duhdawt hmuah ti si, ka lo hua lo hmuah ti si, ngaidam thei lo, duhdawt thei lo, pom thei lo, cohlang thei lo kan si ahcun thuphan ho ko kha Bible cun a lem a ti. Hitawkah mi pakhat na duhdawtnak cu, mi pakhat na duhsaknak cu a tlin lonak, a fel lonak a um cingin na zawi awi theinak in langter aw ti. Thil ṭha 10 tuah i pakua hmu duh riai si lo i pakhat te ti sualmi kha vawng em em i thlahlawh pek bangtukin si lo sawm. Kan sim kan rel tla hi a ngaingai ten ti le cu duhdawtnak i cangvai vek kan bang nain tisanak i cangvai kan rak si ṭheu ho kho. Sapa cu mi na kawk ciamco i a thlan ti bang kei. Zohman ka lo kawk lo. Ka nunnak hrang khalah ka ṭulmi si. Kawhhran in kan ṭulmi si. Himi hrangah hin ṭap rero ding kan si. Bawipa, ziang ruangah so ka ṭuanpi ka duhdawt thei lo? Ziang ruangah so ka keh le vor um rori ka duhdawt thei lo? Ziang ruangah so ka nupi ka pasal ka duhdawt thei lo? Ziangah so kan Chinmi ka duhdawt thei lo? Ziangah so keimah thawi pehpar awkmi ka duhdawt thei lo? Keimah ah samnak a um maw? Dik lonak a um maw? In theihter aw. Cumi ka feng theinak ding ah a ṭul le in nam thla aw, in thawi aw, in vaw aw, ti ngam uh si. Pathian in in zirh tengteng ding, in zirh tengteng ding. Pakhat le pakhat zawi awi awk theinak in langter uh. Zawi awi awk theinak a vong timi cu ziang si? A si dan vekin thil a si lo. A rem lo, a tluang lo, a fuh lo, a palh, a dik lo. Thei keukeu cing khal in duhdawtnak thawi cohlang tung ding, rem tuah ṭha tinak si. Mualpho a rel lo, siatsuah a rel lo. A thupi tuk lawmmam. Kawhhran ah hin lungrualnak zumtu lakah ṭhenṭhek awknak, lungrualnak um lo i ṭhenṭhek awknak um tikah ziang so poinak? A poi tuk. Kawhhran cu Pathian minung pawl umkhawmnak hmun a si. Zumtu pakhat le pakhat karlak le kawhhran sungah thinlung taktak i duhdawt awknak a um lo. A vel men le a leng men le a lem men a si le ziang a poi ti si len kawhhran pumkhatnak a kekkuai tikah kan Bawipa hmin a thangsia si. A poi tuk lawmmam. Pathian sunlawinak hrang lawng i nung ding kan si lai ah khan kha kan nundan le kan tuahdan le kan cangvaih ruangah Pathian hmin sunglawi nawn loin Pathian hmin a thangsia si. A pahnihnak ah Satan lung a awi tuk. Satan in ka hlawhtling ka awng min a ti. A pathumnak ah cun a poi zetmi cu Thlarau Thianghlim a riahsia i kawhhran hnaṭuannak le cangvaihnak a ṭumsuk a si. Cumi cu kawhhran i ṭhen awknak, pumkhatnak a hloh tikah a ummi si lo, a poi tuk. Curuangah pumkhatnak kan ti rero mi tla hi khatlam zawng kan ruat a si le duhdawtnak hi rahsuah a si. Mi pakhat na ngaidam thei, na duhdawt thei, na zawi thei a si ahcun in duhdawt aw na ti ṭul lo, duhdawtnak a ra tengteng ding. Na zum lo le san aw. San aw. A lo hua zettu kha va duhdawt aw. Laksawng tla ṭhen aw, Christmas caan a si. Na duhdawtnak langter aw. A ra kirmi cu duhdawtnak si. Cumin lungrualnak, remnak, pumkhatnak a lo thlen ding si. Cu ihsin khat lamah duhdawtnak kan timi khal hi tangdornak ih rahsuah a si ve lala. Mi tangdor lawnglawng in mi a duhdawt thei ho kho. Tangdornak nun a neitu pawl lawnglawng in mi khi an va cohlang thei. Hngal kan ti rero mi, puar kan ti rero mi khi ziang a si ti si len, midang ziang ih siar lo tinak si. Cumi kha Pu Lian Cung Nung, aw, Pu Duh Cung Nung, Pi Pu An Mawi timi in mi hngal timi definition kan Lai ṭong dictionary ah khan kha midang ziang ih siar lo. Pathian khal ziang ih siar lo, midang khal nan thupi lo, zianghman nan si lo, keimah lawng ti kha mi hngal tinak si te. Curuangah mi tangdor lawnglawng in midang a va duhdawt thei. E khai, Pathian zaangfahnak ruangah a si si kei tla hi ti. Tangdor kan von cuh ih, tangdor dingin kan von in ret ṭhat ih, kan sinak le ziangmaw tla ret ṭhat a khat ih, tangdor kan hril kan cuh tikah cumi in ziang si? Duhdawtnak meifar a ron vangter ih, cu duhdawtnak meifar a umnak hmunah pumkhatnak lungrualnak cu a lunglun a um cih hngal si. A thupi tuk lawmmam. Minung hi kan hmanhmawh ṭheu. Netabik ka sermon ah khan thinsau tein Pathian kutcak hngak aw. Pathian in hruai dan kan theihthiam lo caan ah voi tampi Thuthang ṭha ih ruangah maw, leidan ih taksa ih sinpi lonak, remcan lonak kan neih caan ah Pathian ngolsan mei le a si lo len Pathian thei lo tu vek ih ti mumau in nun pang a ol zet. Netabik sermon ah khan na theihthiam lo caan khalah Bawipa hna a ṭuan rero, hel lovin, phun lovin, thinheng lovin Bawipa cuan aw, Bawipa hngak aw ti kha kan rak sim aw zo. Cumi cu tuihsun khalah hin a thupi tuk lawmmam. Pathian hi a hmanhmawh dah lo. Kan nunnak in khaisannak dingah siseh, cu ihsin malsawm in peknak ding khalah siseh, thlarau lam ih kan pitlin ṭhansohnak ding khalah hin Pathian hi a hmanhmawh lo. Asinain a phunphun kan nun zalam tluan ah Bawipa in horkuam sungah in fehpi caan le kan nun a ṭhansoh theinak ding in rem caan a um ṭheu. Minung dan ah hin cun, e, ka tling si, ka thiam si, ka thei si, ka nei ve si, kan hmanhmawh ṭheu. Asinain Pathian a tlai dah lo. Bawipa ih caan hngah thei timi hi kan nunnak a thupi tuk. Ruangah kan thlennak ih kipah ziangvek caan, ziangvek hmun khalah minung le kan mai lam ih right zoh lovin Bawipa ih lungawi zawng a si maw, Bawipa ih duh zawng a si maw, Bawipa ziangtin ha ka duhnak fehpi loin na duhnak kan ti theinak nak ah khan Pathian a sunglawi ringring. Kanmah khal khatawk ah man kan nei bik. Cu lo ih Luk bung 14 cang 11 vekin kanmah le kanmah kan khaisang aw ih an ring vek kan thlep ciamco ih kanmah le kanmah si tuk, thiam tuk, fim tuk, thei tuk bik ih kan ret awk le vete cun amah le amah a khaisang awtu cu namthlak a si ding ih, asinain hnuai ah tangdor a cuhtu a ti ho ko khami kha. Right khal nei ve ko nain tangdor te a um hrimtu kha Pathian in upat hmaizahnak a pe ti. Luk bung 14 khi kan zoh a si le a tlun lamah puai tuahnak ah an feh tikah tonak ṭha ṭha an cuh aw ciamco ṭheu. Cumi ha kan Bawipa in a hmuh tikah tahṭhimnak ah hitin a ti, mopuai na va feh tikah a ti, tonak ṭha va cuh dah hlah. Ziangahtile nang hnakin mi thupi sawn an sawmmi um ding ih tonak ṭha na rak to zo a si le khawn, e, nang kha a hnuai a va ṭum aw, hi kan khuallian a ra thleng an lo ti ding ih na ning a zak ding. Cutin si loin puai pakhat khat ah mopuai na feh si len a niam bik ah to aw. A niam bik kha hawl hrim aw. Cule khawn mo neitu in, e kha, nang khatawk na tonak ding si lo, nang cu hitawk ah a si. Hi hmun sang ah hin to aw a lo ti ding ih, Cutikah mithmai ṭha na ngah ding a ti. Cuvek cekci si, kan nunnak ah kan theih ringring dingmi cu ziangvek thu khalah Pathian ih siannak loin mi in zumtu pakhat ih in namthla in in hlon thei lo, in hlon thei a si ahcun Pathian siannak a um tinak a si. Kan nunnak ih a netabik thuneitu hi Pathian a si. Curuangah kanmah lam ret ṭha tahrat ih mi ṭhatnak ding kan ruat, mi kan kian, mi kan cawisang, mi duhsaknak kan pe, cumi ciah khi a ngaingai ten ti le Bawipa in mi tangdor a timi kha si. Peter kuat khatnak bung 5, cang 5 le cang 6nak hi nan zate in a ti, tangdornak thawn thuam aw uhla ti. Kan hnipuan vekin kan von rel a si len, tangdornak angki hnipuan um sehla cucu hruh ringring ding si. A si len zumtu pakhat dinhmun in kan hruh ṭheu maw? Voi tampi ahcun tangdornak hnipuan kan hruh lo, kan ret ṭha ih hngalnak, iksiknak, sualnak, ṭhatlonak angki pawl tla kan hruh ṭheu si. Hnipuan vek rori in ziang maw umzia? Kan taklawng in lengah kan vak dah lo pi, hnipuan cu kan thlennak ih kipah kan hruh cu. Cuvekin tangdornak hi kan va thlennak ih kipah Pathian mithmai zoh in kan ṭuanpi pawl le kan keh le vorh minung, kan member pi, mifim mi aa deuh taksa dan ih ta khal upat ṭihzah tein a si lo, tangdor tein kan um a si ahhin cun cutawk hmun ahcun Pathian ih miracle hi a thleng ringring. Cui Pathian in remnak tla a rak tuah mei, Pathian thluasuahnak tla a rak ret mei, malsawmnak tla a rak ret mei, duhdawtnak tla a rak ret mei. Nain voi tampi cu tangdornak angki kha kan hruk lo ve. Kan tisanak kan hruk ih, kan thiamnak tla maw kan hruk, kan lennak tla maw kan hruk ih, kan sumpai hra maw kan hruk ih, cumi pawl khan mi nun a siatsuah si. Nan zatein tangdornak thawn thuam aw uhla, pakhat le pakhat bawm aw uh. A va thupi tak em. Pakhat le pakhat bawm aw, ziang si ka lo tuahsak theimi um, ziang si ka lo bawm theimi um, a thupi tuk. Ziangahtile Ca Thianghlim in mihngal pawl cu Pathian in a dodal ih tangdor ih mi tangdor cu mithmai ṭha a pek. Ziang ruangah Pathian in mihngal pawl a dodal si pei? Kan ruat dah cio maw? A phunphun in a san a um thei ding nain pahnih tein ron lo hlawm ka duh ding. Mi pakhat keimah ka si ah maw, zumtu a si ah maw, pakhatkhat a hngal tikah ziang a langter ti si len, ka tling ka tlak a tinak si, ka fel a tinak si. Pathian lawnglawng hi a tlingmi, a tlakmi, a palh dah lo a um ih, cui Pathian ih tlingtlak sinak kha kan hon cuh tinak si. Minung lam dan ah kan mawi ruangah, kan hlasak thiam ruangah, kan aw ṭhat ruangah, kan ziangmaw ziangmaw ruangah kan nei men ding nain khimi pawl khi Pathian in seuhmi fang a si. Pathian lawnglawng khi a hngal a si hmanah hngal tlak a si. Minung cu hitawk zawn ah tlinnak kan nei kan ti hmanah hitawk ah samnak kan nei thotho. Ruangah absolute in pakhat khal a peng parai um lo ih a tling a tlak um sun cu kan Pathian lawnglawng a si. A pahnihnak ah kan hngal tikah Pathian in mi hngal a do ziang ruangah kan nunnak ah hin minung in lungawinak le diremnak taktak, satisfaction timi hi kan neihmi, kan degree maw, kan position maw, leilung tlun thil ah um lo. Amah Pathian lawnglawng a um ruangah hngal thei kan si lo. Cumi cu si, leilung tlun mi pawl in leilung tlun ah diremnak an hawl, lungawinak an hawl ih a phunphun in nomnak hmangin an hawl nain Jesuh a tong ngah taktaktu le Pathian a nei ngah taktaktu lawng cui diremnak famkim kan co. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah tui kan nei, tui ka ta kan timi, tui kan duh zetmi pawl hi kan von co hmanah ti a hal men. Innsang nei lo tla hin ka sim ṭheu ih mopuai ah hin, mah nu kan nei ah hin cun kan nun a famkim ding an ti. A si lo lawlaw. Mi tampi cu thla rei lo te ah nang ka rak lo nei cu ka si ro an ti aw mei. Minung ah, hi sui ah, hi ngun ah, hi lennak ah, hi dinhmun ah, hi thil pawl ah hin ka nei a si ah hin cun ka diriam ding ti lamlam hlah. Diremnak taktak cu kan Bawipa ih hnen lawngah, Bawipa in pek lawngah a um ruangah minung hi hngal thei kan si lo. Pathian ruang lawngah hin kan diriam thei. Pathian ih zaangfahnak ruangah kan hi thei. Cumi kha Pathian in hngal a duh lonak san a si. Hitin von sim peh ka duh ih, Bible sungah hin Pathian thu hin mihngal pawl a namthlakmi le Pathian in mi tangdor pawl a khaisanmi hi tampi kan hmu ih, Bible sung ih ta ah mihngal pawl ahcun Nebuchadnezzar a ropitnak a suang ih, cule vetein kum 7 sung Pathian in training a kaiter kan thei. A tangdor hnuah a nun keel ah a ret sal. Voihnih khat cu Pathian in in namthlak kan ṭul ṭheu, in train kan ṭul ṭheu, kan zir lo a si len. Cuih sin Uzia siangpahrang tla a phar ih anih phei cu a thih tiang rori in khati khan a thihpi rori si. Le khalam cu ka rel tam lo ding. James bung 4 cang 10nak khanah khan kan vung kir sal ding ih, Bawipa ih hmaiah tangdor in um uhla a lo khaisang hai ding. Himi hi bung 4 cang 1 ihsin cang 10 tiang von siar tikah sermon ih von sim fiang ciamco hman ṭul loin a fiang tuk lawmmam. Curuangah ron sermon deuh hnak hman ka duhnak tete ah ka ron tan ding ih, tizurzo deuh ron siar ta ka duh. James bung 4 cang 1nak kan zoh a si len, pakhat le pakhat nan tawh awknak le nan thawi awknak hi khui in so a rat? Thusuhnak si. Nan hngilhngau awknak, nan cuti khati awknak, nan zuarthlai awknak, nan relsiat awknak, nan cuti khati pawl hi James in khuitawk in so a rat a ti. Tisa nomnak nan hiarnak ihsin a ra ih, cumi cu nan taksa sungah cat loin an sual aw ringring. Sunglam ah an rak sung zo a si, tisa nomnak. Maw, cumi khami duhnak, cumi khami sunglam ah ṭaihpuai ah an rak sung zo a si. Cang 2nak ah thil pakhatkhat nan duh ih nan co thei fawn lo tikah mi thah khal nan ngam thlang. Na nunnak ah cumi thil pawl a phunphun a rat tikah, Bawipa, hi Satan ih aw a si, hihi na duh lo zawng a si, tiin Pathian nih a khen lo lio. Nan ngah duhmi pawl nan ngah lo ih, cutikah mi thah khal nan ngam thlang. Zumtu lakah hauko cumi cu um. Ralrin hi a va ṭul tak em. Pathian hmaika ah Bawipa hngah, Bawipa zoh hi a va thupi em. Ka siar peh ding. Nan dawt zetmi thil a um ih nan ngah thei lo ruangah nan tavaw ih nan sual aw. Cuvek thil tla hi rak um. Hnaṭuannak khalah a si thei, khuitawk hmun khalah a si thei, taksa thu khalah a si thei. Bible hi a rak kim tuk e, ziang kim hi. Nan duhmi cu Pathian hnen ihsin nan dil lo ruangah nan ngah lo. Mah lam ih canvaih ciamco si lo, Bawipa hnenah dil ih Bawipa hnenah ap men ding kha Bible in simmi si nain, kannih cu a linglet in Bawipa hmaika ah kan kekkuai dah lo ih, Bawipa hmaika ah kan tlun ut duh lo ih, kanmah te thluak in kan fim, kan fel, kan thiamnak parah kan ṭhum awk tikah a sual ṭheu a si. Bawipa hmaiah nan kekkuai lo a ti. Cumi cia si, Pathian hmaiah tangdor in um uhla a lo khaisang hai ding. Pathian zoh men hi a tawk hauko kan hrangah cun ziangvek thu khalah. Nan duhmi cu Pathian hnen ih nan dil lo ruah nan ngah lo, cule nan dil tik khalah nan ngah lo, ziangahtile nan thinlung a ṭha lo, nan tisa nomnak hrang lawngah nan dil a si. Thinlung ṭha lo ih thlacamnak. Curuangah mawi tak ih thlacam sam thiam khal a si lo. Rei pipi thlacam khal a si cuang lo. Pathian ih a cohlannak dingah cun kan nunnak ah thinlung ṭhat lonak kan hlon a ṭul a si. Hngalnak tla si thei, titer awknak tla si thei, mi huatnak tla, mi iksiknak tla, mi mitkennak tla, a phunphun kha kan hlon a ṭul cumi kha nan tisa nomnak hrang lawngah nan dil a si. Rintlak lo milai pawl, lei khawvel thawn rualpi ṭha si cu Pathian thawn ralawknak a si ti nan thei lo maw? Zokhal lei khawvel a kom ṭhatu cu Pathian ih ral ah a tuah aw si. Ca Thianghlim in Pathian in kan sungih a retmi thlarau cu a duh zet ih a thik ngaingai, tiah a ti. Cumi a timi hi tican nei lomi a si tiah ruat pang hlah uh. Cang 6nak ah, asinain Pathian in in pekmi zaangfahnak cu cu hnakin a cak sawn a si. Ca Thianghlim in a ti bangtuk in Pathian in mi puarthau a do ih lungnemmi a zaangfah a si. Duhdawtmi unau, na pumpak nun ah, na innsungsang ah kan kawhhran ah Pathian ih zaangfahnak co kan duh maw? Kan nunnak ah hngalnak, titer awknak, puarnak, caponak a ummi pawl hmuahhmuah hlon ngam uhsi, hlon thlah uhsi. Bawipa ih zaangfahnak cu cutawk parah kan parah a thleng ding a si. Ṭongkam dang kan rel asile, Bawipa, kei hi misual bik ka si. Ka unau lakah, Paul ih ti bangtukin zumtu lak hmanah, ka ṭuanpi lakah, ka hnaṭuannak ah, ka keh le vorh minung lakah, Bawipa, kei hi mi ṭha lo pittawp ka si, kan ti ih hngalhngawnnak kan hlon ngam tik tikah hin Pathian ih zaangfahnak kha kan hnenah um ding a si. Kan ṭul ngaingai mi hi maw? Thil dang si hlah kho, Pathian ih zaangfahnak hauh kho. Pathian ih zaangfahnak timi ah hin na ei in ding a tel, nun lungawinak a tel, na sumpai a tel, na sipuai a tel, na hmailam hmuahhmuah a tel thluh. Pathian ih zaangfahnak sungah khan kan ṭulmi famkim in a um thluh a si. A va thupi ve. Ziangtlukin keimah lam hi ka zuam, ka hawl, ka tuah, ka ti aw ka ti hmanah Pathian ih zaangfahnak ka parah um lo a si ahhin cun a lak men a si, a lak men a si. Pathian in mi puarthau a do ih lungnemmi a zaangfah a si. Ka hngal le vete in Pathian ralah keimah le keimah ka rak tuah aw. Asinain tangdor tein, lungnem tein, ṭuanpi lakah maw, midang lakah maw, Pathian hmaiah ka um tikah hin theih lo sungah Pathian in in rak zaangfah rero. Keimah ih hrangah Pathian khan lamzin a sial ih, lamzin a hawl ih, Pathian in rak bawm rero si. Khat lamah kan nun in Pathian hmai tangdor te kan umnak in Pathian kha kan hrang ih cangvai dingah a duh zetmi khal a si, a khuansi kan pe tinak si. Nain mi tampi cu kan fail si hi tawkah hin. Kan fail ṭheu si. Curuangah a ti, Pathian duhnak a thluntu si uh. Kan focus dingmi cu cumi ringring si. Tuini ah Pathian duhnak ka thlun maw? Kan sang in kan thlun maw? Kawhhran kan thlun maw? Ziangvek thuhla khalah hin hi Pathian ih duhnak zawng in a si maw? Kawhhran hratnak hrang a si maw? Mah lam ta naw in ret ṭha tahratin Pathian hrangah, midang hrangah cumi Pathian ih duhnak kan hawl a si ahhin cun, cutawkah cun Pathian in thlaw in suah ding. Satan kha do uhla a tlan mei ding, Pathian pan uhla a lo pan ve ding. Nannih misual pawl, nan kut kholh fai uh. A strict nasa ih tawkah nan kut kholh fai uh. Nannih mi titer aw pawl, nan thinlung thiangter uh. Kan thammi, kan daimi, cuihsin kan thinlung, kan nun in mawngtu, kan ṭongmi, kan ṭongsuahnak, kan action in mawngtu thiangfaiter uh a ti. Riahsia in um uh. Kan sualnak le kan dik lonak ruangah aw ti ṭap ding kan si. Ṭap uhla ai hram uh. Nan hnihnak cu ṭahnak ah thleng uh. Nan lungawinak cu riahsiatnak ah thleng uh. Bawipa ih hmaiah tangdor in um uhla a lo khaisang hai ding. A va mawi ve. Thuhmaihruai han ka run sim zo ih kan sermon tawpnak lamah kan zohṭhim ding ih ṭha bik le kan model a simi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Filipi bung 2nak a bu pumpi kan zoh tikah Paul khal in ka nun in cawng uh a timi lakah hitawk kan hmuh lehmi mawi zet mai cu Pathian hnenah lungawi thusimnak cabu le tuarnak sung ihsi Pathian hnen ih lungawi theinak nun Paul ih nunnak hi a ummi lakah bung 2nak a rung thlen tikah a siaherh zetmi Filipi khua ih zumtu pawl hnenah Khrih hnen ih a ummi thinlung kha nanmai hnenah um ve seh a ti. Cumi cu tui thla sung, tui kum sung, kum kan khar vivonak ah hin kan nun kan zoh awknak ah kan zoh pei. Ziangtin maw, bung 2nak cang 1 ihsi in hinah cang 5 tiang kan zoh tikah Pathian ruang kan comi sunglawi zetzet kan dinhmun pawl a rung um. Pathian thawn nan pehzom awknak ruangah nan nunnak a hnget cuang a ti. Pathian ih duhdawtnak in nan hna khal a lo ngamter a ti. Pathian kan theihnak ruang kanmai nunnak ih a ummi pawl tete kha in run sim ih, cule Thlarau thawn nan pawlkom awknak ruangah pakhat le pakhat parah zaangfahnak, zaangfah lainatnak nan nei a si lo maw? Pathian thawi pawlkom awknak, Thlarau Thianghlim thawi fellowship ringringnak in kan nunnak ah pakhat le pakhat karlak ah zaangfah awknak, theihthiam awknak a run suahpi. Cuvekin Pathian ih minung ngaingai, Pathian ih mi theih nan si ahcun a ti. Nan ruahnak hmunkhat seh, a ti lala. Nan ruahnak hmunkhat seh. Pathian thu sungah kan ruahnak khal hi ziangtin ha Pathian duhnak sungah hmunkhat te ah kan sun thei ding. Midang ruahnak te ziang vek ha, ka ruahnak rori maw, ka ti vek rori maw, midang tein ziangtin ha an ti. A thupi hau khaw himi hi Pathian lungawi zawng ih nun kan tum ih kawhhran hrangah a ṭha zawng ih nun kan tum ahcun nan ruahnak hmunkhat seh. Duhdawtnak khalah pakhat le pakhat duhdaw aw ton uh. Kanmah in duhdawtnak kan va pe ding. Duhdawtnak a rak kir sal. Huatnak mi na va pe si len, huatnak a rak kir sal. Na nunnak zalam tluan ah lo huatu tamtak na nei si le, nangmah in huatnak na pek hmaisat ruangah a si thei. Duhdawtnak hlir a petu pawl huatnak an ton caan khal a um ko ding nain rei a si lo, duhdawtnak hin a neh thotho. Voi tampi cu kan nunnak ah hin khat le khat duhdaw aw ton uh in ti lai ah khat le khat hua aw ton uh tiin kan thlek aw ṭheu cu Pathian thu hi. Duhdawtmi unau, na keh le vorh na ṭuanpi minung kha a lo duhdawt hmaisat ding phut hlah. Khrih in a lo duhdawt vekin duhdawt hmaisa aw. Cuih na duhdawt hmaisat ahcun a ra kir ve tengteng ding. A ra kir ve tengteng ding. Duhdawt aw ton uh. A ra kir lo a si hmanah Bawipa Pathian in na nunnak ah thlaw lo suah ding. Pathian thu na thlun ruangah cuih nun kha a mawi zetmi a si. Nain kannih cu voi tampi cu duhdawt thei lomi kan ngah tuk cu. Duhdawt thei lomi kan nei timi khi Satan kan nunnak ah cangvai dingin a khuanzi kan pe a si. Pakhat le pakhat duhdawt aw ton uh. Nan thinlung le nan tummi khal bang rep aw sehla. Cumi tiang ding kha a thupi ngaingai a si. Ka ṭuanpi te, ka rualpi te, ka unau pawl te, ziangtin ha an ti. Thuṭha mi ah nan ruahnak hmunkhat sehla duhdawtnak khalah pakhat le pakhat duhdaw aw ton uh. Nan thinlung le nan tummi khal bang rep aw seh. Cuticun lungawinak ka neihmi hi nan kimter sinsin ding. Mi nahsuahnak nei in, mi iksiknak, mah ih zawn lawng ruat in, mai hlawknak ding lawng, mai ngahnak ding lawng, mah ih hminṭhatnak lawng hawl in, zianghman tuah hlah uh. A hleice in Christian community sung ih a bur ih nunnak a rel si, kawhhran sung nun a rel si. Ka rualpa hin credit ngah seh, ka ṭuanpi hin credit ngah seh timi nun kha nei ding si. Cumi nun hi a thupi zetmi si. Cule a run sim pehmi cu pakhat le pakhat tangdor awk tonnak thinlung nei uhla, midang hnakin ka ṭha deuh tiah ziangtik hmanah ruat aw hlah uh. A thupi zet hau kawimi hi. Midang hnakin ka ṭha deuh tiah, ka cuangmuar deuh tiah ziangtik hmanah ruat hlah uh. Kan ruat aw ṭheu hau kho aw. Cumi mah le mah si deuh, thiam deuh, bik deuh kan von ruah awk ṭheunak khan tangdor thei lo ah Lucifer lam sinah in hruai peng ṭheu cu. Voi hnih khat cu Satan hi kan nunnak ah zumtu kan si hnuah a hlawhtling ṭheu ih raldonak kan sung ṭheu si. Tangdor tonawknak thinlung nei uh. Midang hnakin ka ṭha deuh tiah ziangtik hmanah ruat hlah uh. Nanmah duhnak lawng si loin midang in an hrangah a thupi ih an ruahmi kha a hmuhzia thiam ve uh. Mah tan tahratin midang in ziangtin ha an ti va ngaithlak, va pompi thiam theinak si. Cuti ti tikah thudik lo hmuahhmuah pom thluh ding tinak a si lo. Thudik a simi khalah keimah in ka ti lo ahcun ti vek tla hi ti kherkher hi um theihmi a si. Cumi a relnak a si. Curuangah himi pawl hi kawhhran sung, Filipi kawhhran sung ih zumtu bur lakah a thupi zet vekin tuisun ih kawhhran khalah hin a thupi tuk si, a thupi tuk. Nanmah duhnak lawng si loin midang ih duhnak, midang in an hrangah a thupi an ruahmi kha a hmuhzia thiam ve uh. Nan thinlung put dan cu Khrih Jesuh ih thinlung put dan siseh, a run ti. Khrih cu ziangvek thinlung put maw a neih? Ka caan a sau thlang, tampi rel ding a um ding nain a tawi zawng deuh in ka run la ding. Pathum tein ka run la ding. Khrih thinlung khuitawk kan hmu ti si len, cang 6nak ah Khrih cu Pathian sinak a nei ringring. Asinain Pathian bang dingah hramhram in a tum dah lo. Leilung tlunah a rong i Khrih hi Pathian a si. Pathian a si lo, si lo, Pathian a si. A right kha, Pathian sinak right kha a nei ringring ko nain a hmang miah lo cumi kha si. Ṭongkam dangin kan rel a si len, van ihsin lei a rong i in run suak ding i a ron tikah hin minung lam i a khuanzi, a right a neihmi hmuahhmuah Pathian thawi pehpar aw in a sinak hmuahhmuah a tan thluh, a ret thluh i cutiin har ding tuar in pumpe aw in khatawk ah pumhlum in a hlan aw si. Cumi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nun i tangdornak si. Pathian a si i a Pathiannak danglam hlah kho, za ah za Pathian, za ah za minung a si. Asinain a Pathian sinak kha a hmang duh riai lo. A right a neihmi a hmang duh riai lo, a hmang duh lo hrim. Cumi tiah cu cui Khrih thinlung a timi kha. Duhdui ṭong thei ve mei, duhdui tuzut zo thei ve mei. Nain Bawipa i ruangah, Bawipa in hi cu Bawipa i ṭuanvo a si kan ti theimi kha. Pumhlum rori in a hlan aw si. A va thupi ve aw ka ti. A va thupi ve. Culen hitin a sim peh, a pahnihnak ah cu ai ah amah i lungtho tein a sinak hmuahhmuah a tansan i hnen-um sinak la tahratin a ti. Van Pathian rori kha van sunlawinak tanin a niam bik i a rong ṭum lawng si loin, a niam bik i cawkuang i a rong suah lawng si loin, a dam sung hmuahhmuah kha pai mission a ṭuannak ah khan siahhlawh lungput le siahhlawh dinhmun in si a um. Kannih cu minung kan si, leisuak kan si, anih cu van in a rongmi si. Asinain hitawkah anih cu a dam sungah a dungthluntu pawl i ke a kholh, mi riantu a si. Amah rori khal in Mark bung 10 cang 45nak ah, kei cu ren i a um dingmi si loin midang riantu dingah ka rong. Pathian in in pekmi hna ziangtinkim hi Pathian sunlawihnak hrang le midang rennak hrang kan hmang a si len, cumi cekci kha kan Bawipa Jesuh Khrih i nun a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih i thinlung a si. Anmah an master rori a si ko nain dungthluntu ke pawl a kholh. An ṭuan paih lomi hmuahhmuah kha a ṭuan thluh. Cumi cu kawhhran i hruaitu kan si ah maw? Pawlkom pakhat khat i hruaitu kan si ah maw? Ṭuanvo kan neih tikah cumi cia cu kan lungput dingmi si. Cutawk hmun ah cun Pathian i thluasuahnak khal a um. Kan Bawipa Jesuh Khrih nun a va ropi ve. Master rori in niam a cuh peh vivo, a cuh peh vivo. A pathumnak ah cun minung ah a cang i minung pianzia in a rung piang, tangdornak thinlung a nei i Pathian thuthlun in thinglamtah thihnak tiangin a tuar. A netnak ah cun ziang si? A nunnak thikhop rori in pai duhnak a thlun a si. Pai duhnak a thlun. Cumi cu tangdornak pittawp a si. Kan hrangah a tuar i, kan hrangah a zonzai i, kan hrangah a phunphun in cumi pawl hmuahhmuah kha minung a duhdawtmi nun kan neih theinak dingah kan Bawipa Jesuh Khrih tangdornak a si. Cui kan Bawipa Jesuh Khrih tuarnak khal kan ti thei. Cui kan Bawipa Jesuh Khrih pumpek awknak khal kan ti thei. Cui kan Bawipa Jesuh Khrih hnuaidornak um lo in nang le kei nun kan nei thei lo. Kanmah le kan thlennak le kan umnak i kipah, kawhhran ah siseh, pawlkom ah siseh, a dam a ṭhat, Pathian sunlawinak a lan theinak dingah hin ziangtluk ha nang hi harsatnak tuar na huam? Mi soisel relsiatnak ziangtluk tiang pahtlang na huam? Cumi ah ho khaw Pathian i thluasuahnak a um. Kan Bawipa Jesuh Khrih cun nuamsa zet, nuamsa zet i famkim zet i um thei khan a harmi lamzin hmuahhmuah a ṭum, a ṭum, a ṭum, a ṭum i a netnak ah sual nei lo rori kha mualpho pit tawp khen bet awknak in thi tiangin pai duhnak a thlun tikah, pai thu a thlun tikah, ziang maw Bible in Pathian in a cawisang a ti a si. Pathian in a cawisang a ti. Cang 9nak ah, curuangah a ti, curuangah a timi cu a tlun ih thu thum kha ka run tarlanmi si tawi zawngin, a sang bik hmun ah Pathian in a cawisang. Pathian in dinhmun thar ah, Pathian in position thar ah, Pathian in sinak thar ah hitawkah Jesuh Khrih kha a cawisang. Vancungmi tlunah, sersiammi hmuahhmuah tlunah, ziang hmuahhmuah tlunah Pathian in a cawisang. Culen hitawkah kan hmuh salmi cu hmin hmuahhmuah lakih hmin cungnung bik hmin a pek. Cuti si ruangah Jesuh hmin upatnak pekin vancung ih a ummi hmuahhmuah in siseh, leitlun le leihnuai ah a ummi hmuahhmuah khal in siseh, a va mak ve, a sang nasa. An khuk an bil ding ih Jesuh Khrih cu Bawi a si tiah Pa Pathian sunlawihnak ah an zatein an phuang ding. Hmin hmuahhmuah ih sunglawi bik, hmin cungnung bik tawkah Pathian in Jesuh Khrih kha Bawi tiah, Bawipa tiah hmin a run pe a si. Curuangah Matthai bung 28 kan zoh sile, cang a tawpnak khalah khan lei le van ih thuneihnak hmuahhmuah cu ka hnenah pek a si zo a ti. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih hin amah rori in a right a sinak pawl khal ret tahratin thi tiang rori in tangdor a cuh ih cuih thinlung in duhdawtmi pawl remnak ah a nun tiang Pai hmaiah a pek sian tikah Pa in a cawisang ih hmin hmuahhmuah ih sunglawi bik hitawkah hmin a pe ih leilung tlun a thi zotu siseh, a nung laitu hmuahhmuah khal in an piangthar thluh ding tinak a si lo. Ni neta bik ahcun Jesuh Khrih cu Bawipa a si tiah recognition an pe lai ding. Cucu Pathian ih cawisannak a si. Tuihsun ah duhdawtmi unau, kan thu ka run khaikhawm ding. Pathian in kan nunnak ah tumtahnak a nei cio. Pathian in a kawhhran ih kan telnak ah maw, kan pumpak nunnak ah a ram hrangah mi ṭhahnem santlai si dingah in duh. Cuih zawn ihsin ke kan kar tikah vei tampi cu a phunphun harsatnak kan tong ding. Sihmanhsehla hmanhmawh lo tein a cakmi Pathian ih kutcak hmaiah tangdor in nung ringring uhsi, nun hril ringring uhsi ti hi ka lo sawm duh. Ziang maw a cakmi Pathian ih kuttang ah tangdor in um uh ti cu ziang so sim duhmi? A cakmi Pathian ih kuttang timi cu Pathian cu ziang hmuahhmuah uktu, ziang hmuahhmuah tlun ih thuneitu. Curuangah Pathian ih program sungah ziang hmuahhmuah kha a um thluh ih tangdor tein Bawipa ih duhnak na hawl ih na thlennak kipah, na umnak kipah ziang vek hna khalah tangdor tein Pathian ih duhnak vekin tangdor na cuh ringring a si ahhin cun, cuih a cakmi Pathian ih kuttang hnuai ah a caan a kim tikah cun Bawipa in a lo cawisang ding, a lo thawsuah ding. Leidan ah na ngah lo a si hmanah van laksawng tamtak a lo pe ding ih leilung tlun khal ih kan ṭul bikmi cuih tangdor tein na um peh vivo, ka um peh vivo a si len amah in in luah khat vivo ding ih kan nunnak ah Khrih a sunglawi ding a si. Kan nunnak ah Khrih bangnak ah kan ṭhang ding ih kan nunnak ah Khrih hmel a lang ding. Kan nunnak ah Khrih hmel a langnak ah khan Pathian a sunglawi ringring. Min Bawipa khal an hmu ringring. Curuangah ziangvek thu khalah, ziangvek dinhmun khalah, ziangvek thil khalah, ziangvek caan khalah Pathian in mi tangdor a cawisang ringring. A sung ka cem kan ti khalah Bawipa in a hngilh dah lo. A Fapa neihsun Jesuh Khrih rori ah fiangten tetti a um a si. Cuih Bawipa sawn cu zo a si. Tangdor tein Pathian hmaiah, kan minungpi hmai khalah tangdor hril uhsi. Hngal zet le puar zet ih nun hnakin tangdor hril uhsi. Bawipa Pathian in kan nunnak hmangin cutawkah a sunlawinak a langter ding a si. Tangdornak thaw in nitin a nung ih a tak rori ih Pathian ih cawisannak, malsawmnak le thluasuahnak cotu nan si cio theinak dingah Pathian a thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh.